Pertama-tama, marilah lé geutanyoe saban-saban sari tapuwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak uroe nyang berbahagia nyoe mantong kheueh geutanyoe berubudiyah di dalam masjid nyoe, guna dan tujuan yaitu melaksanakan perintah Allah. Seulaweuet dan saleuem juga geutanyoe hana tuwoe cit tahidayahkan keupada seorang pemuda. Siapakah beliau? Beliau ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun keuh geutanyoe hantom pernah tameupéh-péh bahu deungon Rasulullah, walaupun keuh geutanyoe hantom pernah bertatap muka deungon Rasulullah, walaupun keuh geutanyoe hantom pernah tamayang deungon Rasulullah, tapi di setiap hari besarnya geutanyoe memperingati hari lahirnya beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada para sahabat-sahabat beliau, keluarga beliau yang perjuangan dengan beliau demi menempuh agama Allah di ateueh permukaan bumoe nyang geutanyoe cintai. Juga kepada para alim ulama nyang mantong na sidroe sabat di ateueh permukaan bumoe Allah, tameulakée bak Allah kepada ulama-ulama geutanyoe beusehat, beu-ék keu geubimbéng geutanyoe bak jalan nyang gét, beukeudeutablah ileumé-ileumé nyang ka lheueh kan geubri keupada geutanyoe. Juga kata-kata takzim wal ikraman kepada Abu Imum Syik selaku gurée geutanyoe bersama, dan kata-kata takzim kepada Imam Rawatib, dan kata-kata takzim kepada kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Seperti biasanya, sebelum khatib membaca rukun dua al-khutbah, terlebih dilée khatib akan menyampaikan sepatah dua patah kata. Dengan kata-kata nyoe kadangkala jeuet keu saboh mau'izah pada ulôn tuan sendiri dan juga kepada kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun ka lheueh neudeungoe badi nyoe, payah lôn peugah di saboh teuk, supaya lagée ibarat sikin, nyoe sikin sabe-sabe dasah, insya Allah sikin nyan akan tajam. Meunan cit haba lôn tuan uroe nyoe, sang lagée nyan. Nyang peurtama, bak uroe nyang beubahgia nyoe cuma dua boh lagée lôn peugah. Nyang peurtama, pat asal mula kurban dan pahala kurban. Nyang keudua, nyang gadôh pahala-pahala kurban, baik nyang kurban nyang geutanyoe ka lheueh tasi nyang ulikot, ataupun pahala ibadah-ibadah nyang lainnya. Maka geupeugah lé Allah dalam saboh ayat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak akan Kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk berubudiyah kepada Allah. Tujuan Allah geuciptakan geupeugét manusia bukan seulalu geutanyoe untuk muwét-wét lam gampông. Bukan tujuan geupeugét manusia nyoe adalah untuk pajoh-pajoh makanan nyang geubri oleh Allah. Dan juga Iblih nyang geupeugét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan perintah Allah, yaitu buet ibadah. Peue teuma nyang geukheun deungon ibadah? Nyang geukheun deungon ibadah saboh buet nyang buet nyoe nyang tapeubuet inoe i donya nyang meubawa pahala keudeh u nanggroe akhirat. Toh cuntoh. Nyoe lé geutanyoe ka lheueh karab-karab takurban. Kadangkala nyang ka lheueh-ka lheueh takurban thon-thon nyang ka u likot. Alhamdulillah, di gampông nyoe uroe nyan na lapan boh. Kadangkala tameulakée bak Allah meutamah lom sibagai keundaraan. Pakon lôn peugah lagée nyan? Kareuna uroe nyoe lé geutanyoe sibuk bak mita keundaraan dunia, tapi lupa bak mita keundaraan akhirat. Uroe nyoe geutanyoe tamita hak ék bloe moto Avanza, jak beudôh, jak bak dealer jak kredit supaya mangat tajak lam donya. Hak ék bloe moto Avanza, bloe Honda. Hak ék bloe Honda, bloe Yaris, supaya geutanyoe mangat tajak di ateueh rhueng donya. Tapi sayang, leubeh that sayang lupa teuntang keundaraan akhirat. Dikala Allah Subhanahu wa Taala watée gulong donya, singoh mandum laôt hana lé, gunong hana lé, rata geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Dikala geutanyoe pat nyang maté, inan tabeudôh. Apabila geutanyoe na takurban, singoh watée tabeudôh kurban nyan ka diduek bak ulée geutanyoe, ka dipreh geutanyoe deungon peurjalanan nyang sangat bau, nyang sangat jauh. Mata uroe cukup tarek, tapi apabila seumasa udeb lam donya, geutanyoe na takurban ka, nyoe kheueh dipreh. Nyoe apabila geutanyoe masa udeb lam donya, hantom peureunah geutanyoe takurbankan, putra nyang akan dipreh geutanyoe inan bak ulée geutanyoe hana saboh, keucuali tapeubuet ibadah beutiga, bék beudôh-beudôh lam meuseujid, lé nyan mita nafakah bak rumoh, nyan insya Allah ngon ibadah nyan Allah akan geupeugét saboh keundaraan meunuju teumpat nyang jauh. Maka lagée haba lôn peugah bunoe, pat asal mula kurban nyan? Jameun bak masa Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim bak masa nyan na geukurbankan 1000 boh kaméng dan 300 boh unta. Dikala geukalon that jai harta Nabi Ibrahim, rupanya malaikat kagum jak ubak Allah, "Ya Allah, kiban ya Allah, nyoe lôn jak bak siat bak Ibrahim, lôn kalon dina harta Nabi Ibrahim." Ngon bahasa geutanyoe dan tes. Beudôhlah malaikat geurupa sidroe ureuëng tuha. Jak keunan bak Nabi Ibrahim, "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam," geujaweueb. "Soe nyang cukup jai harta nyan?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim. Dikna harta, nyang jaga harta Nabi Ibrahim 12.000 boh asèe. Tabayangkan keu keudroe teuh, dikna harta Nabi Ibrahim cukup jai. Dudoe geukheun lé ureuëng tuha nyan, nyan hana geuteupeue soe padahai malaikat. "Ibrahim, tabi seubahagian harta nyan keu lôn, supaya lôn dudoe meu-udeb inoe." Rupanya geutanyong lé, "Hai ureuëng tuha, jeuet lôn bi, tapi na syarat." Ci meutasbeh tiga. Apabila lôn meutasbeh, lôn jok 10 boh untuk droeneuh meuudeb ataupun peurjalanan ho nyang neujak. Meutasbeh lé malaikat. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Geudeungoe lé Nabi Ibrahim cukup lagak su Nabi malaikat nyan. Dudoe meutamah kagum lom geutanyong, "Nyoe ci meuseula, ci meutasbeh lom, lôn bi seupeurtiga," geutakan lom lé malaikat nyan. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Geujok seupeurtiga lom. Hawa gohlom geudeungoe su cukup lagak. Nyoe sang nyoe sigoe teuk mandum neuyue nyan. Geutakan lom. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Ubena harta Nabi Ibrahim geujok keupada ureuëng tuha nyan. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Nyoe lôn, lôn tinggai gata disinoe, lôn akan lôn beurangkat." Takeubuet lah Nabi Ibrahim. Di teungoh peurjalanan malaikat kan tidak makan minum. Ho bumé nyoe biet-biet beutôi jok. Rupanya geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, tajam dilée. Hai, putra lôn nyan ka abéh mandum, nyan talo-talo ka na meuteumé." Ibrahim, tajam dilée, kon nyan, oh, nyoe peureulée bu-bu gacok rumoh jih. Ibrahim, kon nyan peureulée, lôn nyoe malaikat. Teutap Nabi Ibrahim alaihissalam rupanya malaikat. Geutrép Nabi Ibrahim geumeurumpok deungon sidroe ureuëng tuha nyan. Hai, nyoe ubena mandum ka lôn jok bak gata mandum talo-talo inan bu-bu nyoe peureulée neucok idéh. Kon meunan. Lôn nyoe ka teupeu lôn malaikat, lôn ka hana makan minum, ho harta nyoe. Nyan keuh inan treun ayat Quran. Treun ayat daripada Allah. Ibrahim, peubloe mandum harta nyan Ibrahim, seubahagian infak, seubahagian jok keu fakir miskin, seubahagian peuduek bak Baitul Mal. Nyan keuh nyan, peubloe harta nyan lé Nabi Ibrahim mandum, ka keuh nyan. Ayat dari Nabiullah Ibrahim, putra geukheun bak malaikat, "Hai malaikat, lôn adalah tiep-tiep thon sabe lôn keureubeuen. Seukiranya Allah bak uroe nyang beubahgia nyoe geuiradahkan keupada lôn sidroe aneuk, justru aneuk-aneuk nyan kupoh takue." Rupanya nari nyan jeuet keu kaôi, teungku nyang beubahgia. Hana teuingat keuh jeuet keu kaôi rupanya. Rupanya singkat cerita lôn peugah, geuwoelah Nabiullah Ibrahim eunteuk malam 8 Zulhijjah. Kon jinoe nyang ka lheueh likot, nyang ka tau likot. Woelah geumeulumpoe lah. Watée saát nyang geumeulumpoe, "Ufi binuzrika, Ibrahim, tunaikan nazarmu." Prang, teukeujot. Punyoe keuh lumpoe daripada malaikat, ataupun lumpoe daripada Allah, ataupun lumpoe daripada Iblih. Nyan keuh nyan lumpoe daripada Iblih. Geuéh lom. Bak 9 Zulhijjah, rupanya lumpoe lom nyang keudua. Rupanya, "Ibrahim, tunaikan nazarmu." Prang, teukeujot. Rupanya lumpoe nyan lom bukan, yaitu disebutlah hari keurabuan. Pakon hari Rabu lôn peugah? Karena tanyoe udeb inoe na peurumoh teuh. Dikala tanyoe linto tajak bloe kaméng, pakat tanyoe untuk jak bloe kaméng untuk tapeubuet. Itu pun baru bangun belum sih. Nanti inan hana pakat deh. Watée tabeudôh geutanyoe tajak bak geulandang ka jinoe bloe, ikheun lé peurumoh bang, ya uma kan. Pokoknya ikheun lé peurumoh ka ilée bloe, pokoknya han satu padum mantong ragu-ragu mantong tanyoe. Tapi beudôh geumeulumpoe lom bak uroe nyang keutiga. "Ufi binuzrika, Ibrahim, tunaikan nazar." Prang, teukeujot. Inilah lumpoe daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe baru beutôi dudoe geukheun, "Ya Allah, memang nyoe ya Allah, lôn teuingat lôn ya Allah nyang pernah lôn teubiet nari nyoe ya Allah. Tapi bak uroe nyoe ka treb ya Allah lôn lakée bak Droeneuh ya Allah. Rabbi habli minas shalihin. Ya Allah, neukaruniakan keupada lôn ya Allah aneuk nyang saleh ya Allah, aneuk nyang meugah dalam agama. Tapi bak uroe nyoe ya Allah, ka neuyue ya Allah, apa boleh buat." Maka nyang bukan Nabi Ibrahim itu. Adak masa kiranya idong akan nyan ka lemah. Nyan óh trok teungku nyang meutuwah rab-rab uroe raya lagée nyoe. Tahôi mandum aneuk-aneuk diban cara uroe nyoe aneuk ko na meulimpah-limpah lé teuôt lé aneuk tu droe yah jih lé. Keumah teungku. Ka lheueh nyan, teungku-teungku sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam meurumpoklah dengan Siti Hajar. Rot watée saát meurumpok dengan Siti Hajar, geukheun, "Hajar, seumanolah Ismail siat." Ho taneuk mé, kadang-kadang peurumoh tanyoe nyoe takheun bak peurumoh. Hai, ho taneuk mé, lôn mé bak waterboom, jameun hana waterboom. Uroe nyoe lé hana. Sang lé na geujaweueb lé hana. Ka keuh nyan geuseumanoe Nabiullah Ismail, geuboh beudak segala macam. Geuseugot ôk, Nabi Ibrahim geucok saboh balon, lam balon nyan geupasoe sikin, lam ileue nyan geupasoe tanoh, maka geubeurangkatlah keudeh bak saboh bukét deungon Nabi Ismail. Dikala dalam peurjalanan, meujak, dikala leubeh muka-muka iblih masa nyan. Nyoe apabila uroe nyoe dum-dum nan manusia, sang hana lé lam nuraka, mandum lam syeuruga. Ucap hidayah Nabi Ibrahim. Ibrahim cukup treb ka meulakée bak Allah, "Rabbi habli minas shalihin." Tameulakée bak Allah lé gata ka geubri aneuk saboh. Dikalon wajah aneuk cukup tari, han sayang, hai, nyan kon urusan kah, hai. Nyoe seukira lôn kupoh takue uroe nyoe. Bih, takah. Iblih rupanya ikheun nyoe tajak bak peurumoh, sangié sang bak peurumoh. Mantap. Beudôh lah jak bak peurumoh. Hajar, boh duek-duek di gata inan. Kalon. Ismail, bunoe ka geumé lé ayah. Nyan geumé lam umpan na saboh sikin, na saboh taloe. Tujuan uroe nyoe geuneuk koh takue nyan Ismail, pat peurintah daripada Allah. Oh, nyoe peurintah daripada Allah. Aku ilong pilon cut. Kalau ilong bapak ureueng inong. Tinggai lom Iblih nyan sang-sang ka beudôh jak bak aneuk, sang aneuk nyan dipatéh. Beudôh lah Iblih nyan ijak bak Ismail. "Ismail, meugrôp-grôp di gata. Nyan lam umpang ayah kah nyan bunoe na geumé sikin. Nyan na taloe, nyan geuikat, jikoh takue keu ka plueng." Pan sapeue droe, hai nyoe peurintah daripada Allah. Oh, nyoe peurintah daripada Allah, lôn rida uroe nyoe. Hana peue. Rupanya watée saát nyan Nabi Ismail geucok sineuk aneuk batée, Ishak nyang laén geurhom Iblih keuneuk bak leueng ata, tuwoe Iblih keudeh, ya maju. Teulah bak ho, adak kira-kira kron tanah pasir kurang ka hana ho. Maka hana jadi nyan keuneuk Teungku nyang meutuwah pula, maka teujadilah lempar jeumarah bak watée nyan. Satu dikala singkat cerita lôn peugah, Nabi Ibrahim geupeudueklah Nabi Ismail geukheun sikrek, "Aneuk, nyoe uroe nyoe ayah bak masa jameun na pernah beuteubiet nari. Apabila lahé sidroe aneuk, lôn gata akan lôn peubuet seubat meunurot droeneuh aneuk ayah. Nyoe apabila uroe nyoe ayah peurintah daripada Allah, laksanakan, ayah laksanakan." Nyan pat aneuk nyang saleh. Tapi nyoe rôh aneuk uroe nyoe, tanyoe bak luwa. Tapi nyan pat nyang saleh aneuk nyan ka aku. Tapi ada syarat, ayah. Ayah, dikala neuboh takue lôn, ayah. Neuikat mata lôn, ayah, bék deuh lôn kalon wajah droeneuh, ayah. Dikala ayah neuboh takue lôn, ayah, neuikat jaroe lôn, ayah, supaya lôn bék lôn meulawan, ayah. Ayah, dikala ayah watée neuboh takue lôn, ayah, watée saát roh darah nyan, ayah, bajée nyang ka keunong darah, ayah, bék neupuwoe keudeh peurumoh, ayah, kareuna lôn mantong ubit. Dikala nyan umu Nabi Ismail lam saboh peundapat 6 thon dikala dan 7 thon. Mantong-mantong duek-duek meungon-ngon, ayah, bék neupeuleumah bak keurabat-keurabat lôn, ayah, kareuna lôn mantong lôn meu'en-meu'en ngon ngon. Ayah, laksanakan, ayah. Watée nyan Nabiullah Ibrahim geukrok-krok iman, "Ya Allah, memang nyoe peurintah akan laksanakan." Peuduek sikin di ateueh lehernya Nabiullah Ismail tu. Rot geugrok-grok, watée teungoh geugrok-grok, geugrok-grok, geukheun lé Allah, "Hai sikin, nyoe apabila uroe nyoe ka pajoh takue Ismail, kuindra peulaku nuraka." Maka geugantoe sikin nyan lé Allah Subhanahu wa Taala nyang tajam geupeuék keudeh u ateueh, nyang tumpôi geupeuduek keunoe u yup. Pakon hai pajoh, hai pajoh, hai pajoh. Dikala masa nyan Nabiullah Ibrahim geucok sikin nyan geupeuduek bak batée, beureutoh batée, geudeungoe lé para malaikat. Bak watée nyan geupeutreun saboh kibas, nyang kibas nyan ata Habil dan Qabil lam syeuruga. Dikala nyan malaikat geupeutreun, geukheun lé malaikat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dikala nyan Nabi Ibrahim teungoh geugrok-grok di mata roh, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nabi Ismail juga geukheun, "Allahu akbar, walillahil hamd." Rupanya malaikat geukheun bak Nabiullah Ibrahim, "Ibrahim, nyoe pat gantoe saboh kibas." Geugrok-grok lah, butôh takue kibas nyan. Pakon Teungku nyang meutuwah, sidang Teungku, sidang jamaah Jumat nyang dirahmati, ya Allah, han lut Nabi Ismail, karena dalam tubuhnya nur Nabi Ismail na nur Muhammad, inan dasarnya kurban. Nyang keudua, pahala kurban nyang geutanyoe kurban dit na pahala. Lhée boh teumpat nyang geubri pahala lé Allah cukup jai. Nyang peurtama, apabila saboh takurban di kota Makkah, nyan geubri pahala lé Allah 100.000 boh ka lheueh takurban kaméng. Nyoe apabila na tanyoe syedara-syedara tanyoe meukeun nyang teumé kurban idéh di kota Mekah, nyan bak teumpat yaitu Ka'bah nyan, nyan nyoe apabila saboh kaméng disi, nyan lagée ka lheueh dikurbankan 100.000 boh kaméng. Tapeutreun lom u yup nyoe apabila geutanyoe na pernah takurbankan saboh kaméng di Masjid Madinah bak teumpat kubu Nabi nyan, nyan bak Masjid Nabi, inan saboh kaméng takurban, inan lagée ka lheueh takurban 1000 boh kaméng. Tapeutreun lom laju, nyoe apabila na takurban saboh kaméng di Masjid Palestina, nyan bak teumpat nyang meureubot lé kafé laknatillah uroe nyoe, inan saboh kaméng ka lheueh takurban, Inan lagée ka lheueh takeureubeuen 500 boh kaméng teungku. Lôn hantom peunah lôn jak u Arab. Lôn hantom peunah lôn jak keudeh u Madinah. Lôn hantom peunah lôn jak u Palestin. Man kamoe teungku inoe nyang tuha-tuha inoe meusi inoe gampông inoe bala. Geupeugah lé Saidina Ali. Kiban geupeugah lé Saidina Ali, "Tanyoe tajak tajak bloe kaméng. Tabeudôh tajak ngon peurumoh saboh langkah, ataupun tajak ngon moto, ataupun tajak ngon kanyét, ataupun tajak ngon tapak, nyan saboh langkah geukira 10 geubri pahala lé Allah, dan 10 geupeudeuh pahala keumaksiatan, dan 10 geuangkat deurajat lé Allah Subhanahu wa Taala." Dalam pendapat nyang laén juga begitu. Tabeudôh lé geutanyoe taék moto. Watée taék moto keunan takheun, peue kaméng tabloe, peue leumo tabloe. Justru biasa tanyoe tajak nyoe panitia masjid, beudôh jak ngon panitia masjid. Nyang keudua, geutanyoe na peurumoh jak ngon peurumoh, takheun bak peurumoh, peue leumo tabloe uroe nyoe. Ikheun lé peurumoh leumo itam. Geutanyoe bék leumo putéh. Nyan nyoe apabila tanyoe teungeut teungku, panitia nyang jak bloe teungeut geuh, nyan puwoe. Pakon? Deungon sikrek gata takheun peue leumo tabloe, 700 geubri pahala, jeuet keu pahala tasbeh geutanyoe. Maka nyoe lakoe-lakoe teungeut, maksud nyan teungeut, panitia nyang teungeut watée jak lam moto, oh, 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 peue leumo tabloe. Beutiga ka haba. Beutiga ka haba, karena sikrek gata jeuet keu pahala tasbeh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dikala trok geutanyoe bak geulanggang, padub piôh leumo nyan? 14 juta. Ngon siôn péng 14 juta, nyan geukira lé Allah Subhanahu wa Taala 700 pahala geubri lé Allah dan 700 geubri geuangkat deurajat tanyoe dan 700 geupeugadôh pahala keumaksiatan lé Allah. Maka, mak meugang nyoe, neuk-neuk peureulée dalam siôn péng geubri pahala 700, bicah péng ring saboh pang. Bicah péng ring saboh pang, meulikot jak bak geulanggang, ruwah di ukeue nyan, bileueng keumah. Nyan sinan siôn péng, péng jak uri. Teungku-teungku sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Nyang keuh beda di péng ring, nyoe jak bak geulanggang sinan siôn péng, geupeugah lé Allah, 700 pahala keubaikan dan 700 geubôh keumaksiatan lé Allah dan 700 geuangkat deurajat lé Allah Subhanahu wa Taala. Watée trok tanyoe bak geulanggang, bak geulanggang, ngon ka takawat, tacok leumo nyan. Watée saát tapuwoe leumo keunoe tanyoe, nyoe Allah Subhanahu wa Taala nyan geubri keupada geutanyoe, yaitu adalah bina malaikat dan batan kayée peunra trok bak tabu gurée sidom nyang na lam batée, jiucapkan tasbeh watée tabu leumo tanyoe tu. Apalagi jak bloe leumo untuk pantôn tadi, nyan watée tabu leumo tu baik lam moto, nyan Allah akan bina dan batan sampai trok sidom lam dunia tu dimeudoa keupada geutanyoe, "Ya Allah, ampunkan para mereka-mereka nyang puwoe leumo nyoe." Tapuwoe keunoe tasi, watée saát tasi, nyan darah nyang ru nyan saboh tetes, nyan kon ru bak tanyoe. Watée saát nyang saboh peundapat lam paleuet malaikat jeuet. Maka nyang saboh tetes darah nyan, maka geupeugét sidroe malaikat, nyang malaikat nyan geulakée amphon keupada ureuëng-ureuëng nyang tem keureubeuen. Tacok soe asi nyan, si nyan bunoe tabagi, sikrek asoe si nyan geupeugah disinan adalah pahala jih lagée ka tapeumeurdeka sidroe lamiet. Teungku-teungku sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, maka geutanyoe coba tasadar bahwa tu singkat perjalanan tu 15 leubeh thon geupeugah geutanyoe jak bak titi. Lam saboh riwayat, 5000 tahun naik dan 5000 tahun datar dan 5000 tahun turun, maka 15 leubeh thon geutanyoe menuju perjalanan. Maka teungku-teungku sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, persiapkanlah kendaraan di akhirat. Bék sibuk-sibuk uroe nyoe geutanyoe persiapkan kendaraan dunia. Maka nyoe hana péng geutanyoe, tanyoe ureuëng miskin kadang keukareng keupajoh, maka ibadah beutiga dengan pahala ibadah dibantu oleh Allah Subhanahu wa Taala sebagai kendaraan geutanyoe menuju uroe mahsyar singoh. Amin, amin, ya rabbal alamin.